Expérimentini. Aujourd'hui, on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo qui consistera à faire le poids d'une moto avec son vélo. Vous allez donc écraser une bouteille comme ceci et vous allez l'insérer entre le cadre et vos rayons. Comme cela. Et avec une petite entaille au niveau de la bouteille vers le bas, vous allez